Rahajeng semeton. Yén cara jani kéné kéweh ali-aliané. Makejang maal, makejang menék, hajin barang-barang makejang menék. Cuman sandal lo kéné betera menék-menék. Jani bapa ngidih tekéning Ida Dané sareng sami. Da iraga ngrunguang ané madan gegaén. Gegaén apa patutné jemak-jemak, apa ya ada. Yang penting iraga ngidang makan. Panaké bin mani pang ngidang meju. Sesai bapa ngorahin da géngsi-géngsi jaman jani. Yén jani iraga géngsi payu, iraga tur mragatang apa? Da iraga bé sing juari madagang kéné, di sisin rurungé madagang. Kéto masih iraga yén dot ngalih usaha ané kecil bé. Da ngarepang pang agung pakaian ané setil, pang pakaian majas sing perlu. Tapi skill iragané aduang jani, pongahé aduang pang payu, makan pang payu, madaar panaké bin mani pang ngidang ke belakang meju gitu. Bapa ngorahin jak makejang, diolas pang ngidang iraga tetep majalan, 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 pang nganti teka di tujuan. Jani yén iraga mengeluh terus, ngorang kéweh, timpal liané jak mengeluh nak kéweh masih. Makejang ajak kéweh. Miliaran ngelah pipis, triliunan ngelah pipis, nak tetep kéweh. Anak karman ragané idup di guminé nak mamula kéweh. Bin pidan ja cunguh iragané mabading melihat menék kayang itu mara suud, suud ané madan nawang kéweh. Yén terus iraga mengeluh, bin pidan iraga lakar ngidang majalan. Bin pidan iraga lakar ngidang terus matindakan. Lan majalan jani, acepang perjuangan dan doa iraga tetep ané terus jalanan. Apang ngidang iraga majalan sekebedik, berubah sekebedik. Karena hidup itu sing instan. Hidup iragané itu sing perjani, tapi perlu proses. Da ngitungang bakti malu mara bakti, tapi mabading jani guminé. Bakti malu mara ngitungang bakti. Toh, kéto bapa mapiteken, sawiréh hidup iragané nak sing gampang, nak kéweh raga hidup. Tetapi dengan kehidupan iraga seperti ini, lan belajar iraga untuk selalu iraga semangat. Tapi ingat, da nyerah. Lek dadi nak Bali, ané terkenal kuat, santun, ramah tamah, harus menékang bendera putih. Semangat semeton. Dumadak-dumadik makejang pang ngidang madabdaban, pang makejang ngidang pada lebih baik, pang lebih bagus, lebih bagus, lebih bagus, dan bagus seterusné. Nyén té lakar ngarepang ané jelék, sing ada nak ngarepang lebih baik. Tapi yén nepukin ané jelék, liolas. Syukuri bahwa entolah ketemu hari ini. Nyén nawang bin mani iraga lebih baik lagi. Salam dari Bapa Balang Tamak.